Bubagrani naharmung bai Greater Tipraland khaina naio. Bubagrani twidulmung bai tini Khowai hangkor bai khopjak Bidyabil ADC village ni VC ni chairman takhuk Somaresh Debbarma, sub zonal member takhuk Manoj Kumar Debbarma tei Bidyabil ADC village ni Tipra Mothani adong song maisingni ri kwrwi chukya nukhungni bororokno kami kami thangwi bagwi kha. Amo simi buya Bubagrani dagimung bai tei naharmung bai samung chubachu khainairok. O amchaini takhuk song tei Tipra Mothani adong song. Hwnkhe norok tini mahai khe koita jaga bagwi phaikha? দাদু, আপনি যে আজকে এই শীতের ব্ল্যাঙ্কেট যে পেয়েছেন, হ্যাঁ, আপনি আমাদের মহারাজকে কিভাবে ধন্যবাদ জানাবেন? এবার পেয়েছি শীতের লাগে, আয় মানুষ, গরিব মানুষ, পেয়েছি শীতের লাগে। আর আমাদের এখানে যারা বিদ্যাবিল মনিটরিং কমিটি আর তিপ্রা মথার মেম্বাররা আছেন, হ্যাঁ, ওনাদেরকে কিভাবে আপনি ধন্যবাদ জানাবেন? ওই তো ধন্যবাদ জানাইতে আছি। আমি নাই মানুষ, গরিব মানুষ পেয়েছি। আপনাকে অসংখ্য ধন্যবাদ।